Kube khona umahluko between the prophets Zobhali and the prophet of God. The spirit of Elijah, it is a spirit that prepares the church for the move of God. Abantu abavusele ukubekwa izinto ngononina. Elijah rebuilt the altar. Eyayibhidlikile. So the spirit izobuyisela ibandla kwindawo uThixo afuna kuyo, ngoba enye into yenziwe yangcoliswa ngabaprofethi bamanga kuchitheka kwealtare. Bandla lela replace ialtare ngezinto zayo, kodwa ngosikhona ibandla lela replace ubukhona bukaMoya Ingcwele ngemisebenzi yenyama. So ungayanga kubantu abakhonza isithixo, ngoba esokuqala isithixo kumele basidile naso, it is flesh, because the greatest enemy of the church, it is when inyama ifuna ukuthatha over esitweni sikaThixo. Then the spirit of Elijah is there to restore i-order kaNkulunkulu, wena umuntu ezofundiswa, mfundisi wami, ukuthi angaxhomekeki emandleni and adlule nakuma-titles, but afike kwambuleni ukaKristu, ngoba ibandla likusizi lapho abantu bahleli khona kuma-titles, abakafikeleli kumnikazi webandla. Spirit of Elijah lizothatha ibandla lisithophe kuKristu as the author and the finisher of faith. The spirit of Elijah exists to usher the church to Christ as the only true foundation. The spirit of Elijah ilonto sibuyisa the apostolic and prophetic foundation. Hallelujah. That foundation ayinyakaziseki ngoba isise-order nebalance. Ibandla livuthi nje lisizibani. The apostolic and prophetic foundation isindisa ibandla that Christ and the move of the Spirit, Christ and the move of the Spirit. Asihambi ne-theory yodwa, sikhanyela amandla. The spirit of Elijah reveal Christ. Spirit of Elijah sizosusa abantu ekunamatheleni ebantwini, but sizothatha abantu sibakhombe kuJesu as the way, the truth and the life. You shall know the truth and the truth shall set you free. Jesus is the truth. Amen. Asikwazi ukufika ku-revival singabuyelanga esisekelweni, ngoba uma ibandla lihamba ngewingi eyodwa yakwamoya, kungenzeka elo bandla libe nabantu elizobabiza abaprofeti ngabantu ababhulayo, but the words become the office, ngoba zonke zipho zenzela to edify and to equip the church as the body of Christ. Yiloo nto uYesu ebethi bafundi, kwafika ixesha apho ebabuza khona ukuthi abantu bathi ndibani. Heyi, baphendule abanye bathi uElijah, abanye bathi uJeremiah, ngoba kuyenzeka ukuthi uthi sowufikile enkonzweni uthi umamkele, kodwa ungambulwa. I-revelation is a mystery. Uyazi uhamba nomuntu ixesha elide kodwa ungamazi. UKristu embuliwe, embuliwe uMoya oNgcwele, ngoba bazalwane inyama negazi ayikwazi ukwamukela uKristu, but it is the spirit of God. Kodwa you are Christ. Uyinto bazalwane, it must start with the encounter that you had with God, ngoba kwi-encounter kulapho elakho igama lishintshwa khona. You can never ever have a revelation about God if elakho igama lingatshintshwanga. When you are in Christ, kunento kumele zitshintshwe. There must be i-transformation. Nendlela owenza ngayo izinto akufani. Bazalwane, nikhona abangcwele, nikhona bazalwane, sesathandaza. Kumele bazalwane, kumele when God wants to use, uma ngabe uThixo ekubizile as a priest ebandleni lakhe nakwifemeli yakhe, kumele ube ne-encounter. Ubani kuwe and what is your name? Ungubani wena? Because awukwazi ukuba noThixo kanti kukunezimo othi xa ufika zona uthatha uNkulunkulu abe phansi, izimo zibe phezulu. God must be revealed. Into kumele siyililele bazalwane, xa ukhonza uNkulunkulu uhambe naye kanti akakambulwa kuwe, ngoba kungenzeka ukuthi ulwiselwa izimpi ebekufanele ukuthi uye kuThixo azambule ukuthi ubani, ngoba bazalwane akho nto esibetheka kuyo kanti asibizelwanga kuyo. Le nto ikubethayo yile nto ibizelweyo, le nto idibana nawe, le nto iyingxaki kuwe yilena onikezwa amandla to overcome it. Oh, kodwa Moya Ingcwele, hayi sokanani bazalwane. UDavid, when God was training him to be a pastor okanye to be a shepherd, uDavide komele ukuthi akhulele ezimvini. Thina singayithatha loo nto njengento kwakungathi ujongele phantsi, kanti God was giving him the skills ngezimvu. UJoseph uqale kubafowabo. And xa uthi uyayijonga nale nto eyayilwisela ukuthi kuJoseph ile ngubo, kanti imfihlelo yedestination yakhe isengubeni. Akakulwisi uSathane ngento ongayibizelwanga. Kungenzeka ukuthi kubethile ngoku, but wakusifumana ukuthi ngubani kuKristu. Le nto akakubethe kuyo wanqoba, abesemva kwakho angeke babulawe yiyo. Sisihamba sakhe uzalwane. Asibuyeke now. Uthi uMalakhe, and he will turn, oh Lord help us, the hearts of the fathers to the children and the hearts of the children to their fathers. The spirit of Elijah. Why sivela kuMalakhe? Sizobuyisela inhliziyo zabantwana koyise nezoyise. The spirit of Elijah, befundisi bami, yimantle, the supernatural mantle engakwazi ukuhlala ungekho umuntu that is ready to receive a baton. It is a mystery. Xa kuthiwa uzobuyisela inhliziyo zoyise kubantwana, siyakhumbula ukuthi Elijah wake wabaleka intimidator uJezebel, sekebona kuphelile, but uNkulunkulu ngenxa yale office, ngoba bakhona abaphakathi kwethu i-office yabo is in demand, bakhona abangasweleka kungafaki kungasali into, but kukhona abaphethe uxanduva oluninzi ukuthi xa behamba emhlabeni there must be someone ovukayo. This mantle that was upon Elijah, this spirit that was upon Elijah, ngumoya ongafiyo. That's why uNkulunkulu, wena uma ngabe ufuna ukufa, I still have prophets, meaning that what you have inamandla okugcoba abaninzi kunawe. uNkulunkulu wasondeza uElisha owasebenza close to Elijah. Itsho ukuthini le nto? God is restoring i-servanthood kwibandla lakhe, because uElisha did become a prophet ngaphandle kokuba abe yi-servant. Ubengazukumelana ne-mantle kaElijah uma ngaba ingekho i-servanthood. Servanthood ithi ndizosebenza close, ndibona indlela akazihendlisha ngakhona ezi zinto, but I need a double portion of his blood. Uma ngabe utata uBhengu babethanda sesintabeni for 40 days, kusho ukuthi mina I will go extra miles. Bazalwana, it's not that ibandla alinawo amandla, but the thing is that kukhona i-gap yo-Elisha, abantu that must have a servanthood. Masibuye ke ngoku sibheke ibandla lanamhlanje, ukuthi ibandla lanamhlanje, it's divided. Abancinci balwa nabadala, abadala balwa nabancinci. Into ebangela ukuthi ibandla libe ngathi alinawo amandla ukuthi abadala balwa nabancinci, abancinci balwa nabadala. It means that ibandla somewhere somehow li-stagnant, ngoba the spirit of Elijah is the spirit of multiplication, and u-Elijah kwamele ukuthi abe nexesha aphile ekhona u-Elisha, meaning that there is mentorship that is involved. Kumele, tata uDlume, sibajonge abantwana bethu beshumayela, kodwa sigcwala uthando lukaThixo. Hey bazalwane, andiyazi ihlobo lwebandla elivukayo sesathandaza ukuthi when the young ones besima, masingabayeki babe bodwa, masibe khona ukubajonga bayifunde intshumayelo ngobuso bakho, ukuthi uma ngaba ndiphutha, utatam wenza kanje, kodwa bazalwane khona uma ngaba ndithetha into ene-point, utatam apho. Bazalwane, we are raising giants and leaders, not abantu abazophelela apho. Aba bantu ngabantu be-double portion. They need guidance and love. They need to be taught. Yes, kumele sihlale nabo and go, abazalwane, sibalungise, but ngothando. Ndandiyithanda i-boxing, sesithandaza ukuthi i-boxing sesizababona pha bela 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 ngexesha le-break, ubona u-coach ehambe uxelela ukuthi wenze uphethe kanje, wenze kanje. Bazalwane, we just need abantu aba-understandayo ukuthi thina sibaleka sifika apha, kodwa le generation e-exposed kwi-social media like this, it must be a generation of power. We don't compete with them. A leader is a leader ngoba ibone abantu abangaphezu kwayo. A leader is a leader ngoba izala abantu abangaphezu kwayo. Lithi ke ngoku izwi kaNkulunkulu uJesu, asikho, akekho umfundi ongenhla kunotitshala. Thina le generation yethu sijonge bomakhulu bethu abahambe noThixo, but bahleli kwi-position yabo as our mothers and leaders. Ayisoze itshintshe loo nto, kodwa into ithi we are apostolic ngoba sifumana amafa, and kuprofethiwe ngathi kwathiwa in the last days I will pour out my spirit upon all flesh. Kwathiwa thina siyakuprofetha, sijongiwe ukuthi mntanam ungathethi nje. Bazabona siyi-16th generation enamandla. Sikhona bangcwele? Cela ugqiba ngokuthi uthi uPawulos indalo iyancwina, it's groaning, ilindele ukwambulwa konyana bakaThixo. A spirit of Elijah is a spirit of sonship. Give. Ivoice lezomemeza ehlane ilungiselela imvula enkulu ezayo. And thina le mvula enkulu that we are going to approach, lithi sonkulunkulu le latter glory. Hayi bazalwane. It will be greater than the former one. Asi aha asilungiselela abantu abazokrema ukuthi inkonzo iphathwa kanjani. Kodwa silungisa abantu that will be able to carry the move. That will be able to carry the move of God. Iminhle indlela yokuthi kube khona amahlelo ukugcina i-order. But in every generation, abantu abapreparela to carry the move. Hayi! The move of God. You know when the move of God, imove kaNkulunkulu ingasivalisa amaBhayibheli kungashunyelwanga. The move, the supernatural move of God. Ithi isibheke Nkosi for 2 minutes. Yintoni ebangela uba thina mfundisi uMonde sahluke kule generation yokuqala? I-generation yokuqala otata bethu ngabantu babefundisa kuqala ukuziphatha before they minister. Ukufundiswa kuqala i-character. Ukukhiwa kuqala isimilo before amandla. Vice versa yethu generation inezambulo ezininzi but ayinayo i-character. Meaning that somehow kulapho kunezinto esizilahlileyo. Ngoba umakoti uma ngabe ezotshata akayalwa ngomakoti abalingana nabo kuze abantu abomama abadala bamfundise indlela yokuthetha nomyeni, indlela yokuthetha nabantu basemzini. Akuna 50-50 phaa. But kulungi kufundiswa according to the order of God. Akukho bazalwane. Umoya oyingcwele. Ngicela sithandaze. Akho 50-50. Because a marriage iphethe kaThixo ngaye nebandla. So xa kuzotshata umakoti bokulungiswa kuqala engekafakwa kwaringi. Alungise indlela yokuthetha, alungise indlela yokuhlonipha abantu abadala. Uma ngabe bekebuya late kuthiwe ngoku umntanam funeka uziqoqe. Kudilwa ne-character. Then isiqhamo siso esizoyenza ukuthi into yakho yamkeleke. That was so powerful. Ngoba umuntu uqala bekefundisa ukumapha ngaphambili. Kuthiwe awuvele u-address i-audience anyhow. Awuthi umncinci uthi ndibulise abantwana bam noba kwathiwa ubekwe kwirenki. You acknowledge, you respect. So uqhama kakhulu isiqhamo according to Galatians chapter 5 verse number 22. Isiqhamo sikamoya before the gift, ngoba igift ngeyokusebenza but isiqhamo sikumntu sakikholwa. Yes. Isiqhamo siso bazalwane esenza ukuthi xa usindisiwe ungade ulinde ukushunyayezwa ukuthi uma ngabe umuntu esindisiwe ubehave kanjani. Isiqhamo siso esikwenza ukuthi ungabi buhlapha. Kunendawo ongamelanga ufumaneke kuso. Then igift ivela kalula kumuntu onesiqhamo. Ngoba uma ngabe igift ivezwa ngumuntu onesiqhamo iba namandla. Kuba khona insuku, but uma ngaba igift ivezwa ngumuntu ongenaso isiqhamo, uthi uPawulos kwi-1 Corinthians chapter 13 xa keveza uthando uthi noba ungaprofetha kangakanani, but if you do not have love, ufana nentsimbi enkcenkcethayo. Yonke into yakho iba yinoise uma ngaba ingakhange yaba founded kwisiqhamo. Singathandaza. Singathandaza bazalwane. So qala mfundisi wami uDlube, bokulula ukuthi umbone umzalwane osindisiwe engathethanga. Kodwa zinamandla ngoba isiqhamo asikho. And le nto yethi ingathi iyosuleleka, uve ukuthi apha the trace, ngibona ukuthi no man, ayinguye lo umamela umntu othile, kodwa bazali khona sengathi lowo uvuthe. Yes Lord, kukulula kwezi zipho zibakho inoise ngabe uve ukuthi lo ngu-apostle waseNigeria lo, ngoba isiqhamo sizala kwi-encounter. Aba bamaziyo uThixo wabo baba namandla, baphikelela. Isiqhamo sizala ekutheni you deny yourself. Ulahlekelwa kubuwena when you want to bear fruit. And you can never do it. Ayiqale enkonzweni, there must be a closet. Kwi-closet apho you will be able to discern the voice of God. There was a time where Elijah was at the cage. Lithi sikaNkulunkulu, as u-Elijah wambona uNkulunkulu ezambula njengomlilo odlayo, lithi kwaba khona isigameko esithathu. Kwavela i-earthquake, but God was not there. Kwavela i-wind, but God was not there. Kwavela umlilo, but God was not there. He needed to discern the voice of God from the experience. Asihambi ngenjwayelo, sihamba nento yaphulekile. The closet. Sixhomekeka kuye daily. Ofuna ukulandela makathathe umnqamlezo wakhe imihla ngemi, every day sibethelelana nale nto ilekani kuze uKristu ambulwe. Christ, isiqhamo siveza uKristu. Sethandazani bazalwane. Ha, bancane abantu abazosurvive kulesi kule generation ngabantu abazosondela kootata, babuze ukuthi kwakuyintoni eninceda ngelaa xesha xa besithi sasizile ukutya, we take it. Sithi kwakuyintoni? Babethi bantwana bami, kwakuhlonipha abantu abadala, ukuthi noba ekutreat harsh kodwa you continue to serve. Hallelujah. Not lo gxumgxum esibenzayo ukuthi uma umfundisi edisciplina uya kwaneighbor kwelinye, uphinde futhi udiscipline uye kwaneighbor. Awucompari nabefundisi, utatakho uba ngutatakho nobenjani. And you wait njengoDavid. David did go ngenxa yokuthi ewine ukulwa noGoliath, but he needed to serve. Bazalwane, Christ will never be revealed uma ngabe ingekho i-7 minutes. Kuneminyango esithi sihambe kakhulu, iphinde isiklebele emva ukuthi uhamba uhamba ungasubmit. Yes, ngabe kude kakhulu, kodwa ingxaki waxabana no-Eli that was there to give you guidance. And ubonakala ngani umntu oxabene no-Eli? Ubona ukuthi kwicycle yakhe kunabantu abafana naye abamshayela izandla noba seke siya ha, noba bamshayela izandla noba uyobhujisweni, abantu becycle yakho ngoba banganga. But when kukhona o-Eli, abantu abanamava, abantu that will teach you on how to respond to the voice of God, abantu abazoxelela ukuthi mntanam, intlonipho nentobeko, uthando olubekezelelayo. So uyazi ukuthi ekuthisibi ivesi, kodwa ufike enkonzweni uthathe isitulo uzipakishe, ngoba abantu phandle besithi ungumpostile, but enkonzweni kokwenu you are a servant. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Umoya wami loKristu akuthandaza, mfundisi wami. Hey, yakhana eshatha thosuka tephania kasutha ushatha phania kasatha libahasutha makasincede uThixo sibuyisele. Hey, ndikhumbula mhla mfundisi wami njani uNkulunkulu engibizela kuministry, ndishayekile la, mfundisi wami. Ndandilahlekelwe i-identity, ndisoloko ndisebenza, ndigijima. There was a time apho ndema khona, ngokuba ngabe uyayazi elikhawula kunexesha kuma khona uthi khona mani into engathi lahlekile, and I ask God, "Baba, kolahleke ntoni?" Athi uNkulunkulu udinga a voice that will align you, ngoba sihamba nabantu abanye bazogcoba abantu ngompostoli, uthathe yonke laa nto ungazange wake waba nomnye umntu oyilizwe phume pha. Yabazalwane, kuba ezi zinto ziyasilahlekisa, but when you are alive, uyamdinga umntu. Uthi uPawulos, ungasijongeli phantsi isipho owasamkela ngokubeka nje. Wabekwa ngubani izandla? Ngubani umntu oyingqinayo nento yakho? Ngoba laa mntu ongqinayo, noba sowubethekile, xa ubuyela kuyo athi, "Mntanam, ayinguwe lo. Ndakuthi uyashumayela, ndakuthi uyahlabelela, kodwa ayinguwe. There is something that is missing." Uyamdinga umntu okwaziyo, uyamdinga umntu ongayifakazela le nto ukuthi esi sipho wakekhona. Xa ube ebazalwane, masingavuyiswa le nto yokubikwa ngabantu bathi prophet, prophet, but there is i-ofisi lena ine-challenges, iyayinida i-backup yomthandazo. I-ofisi lena, when someone is calling you a prophet, kumele uyazi ngoba i-office enezimpi, you need abantu abazokuthandazela. The spirit of Elijah izopreparela ibandla for the move of God, kodwa sidinga abo-Eli. Xa ungu-Elisha, uyamdinga u-Elijah. Xa nguMary, uyamdinga u-Elizabeth. Xa nguRuth, uyamdinga uNawomi. Yakhaba xa nguTimothy, uyamdinga uPawulos. There must be someone engqinelayo le nto yakho. Ah! Sithandaze. There must be someone. UNkulunkulu wathi kum, "Go back." Ndabe ndisibuza, bebanintsi abantu abathi ungumntanam. Ndiqonda, hey, ibalulekile ke lento uba ndazi uba ndiphuma phi, kuba anongqinelayo le nto yam, ngoba abantu abanye beza ngoba besingumdumo. Xa usentlango, kaba ngabo abatsho bathi sasike sayibona ingekho le, but a man owayekhona uzotsho athi, "Mntanam, kuyahambeka." Sibadinga abantu esamane siya kubo uthi, "Baba, ngiyashaya." Kushaya izandla, athi, "Mntanam, egameni," uyihambo ivayo ukuthi ndineqiniso. Bakhona abantu ngoku, i-anointing iya-attract. Babe banintsi abantu that will overcrowd. There will be many voices in the valley. Basho bathi you accept a dynamic man of God or woman of God, but babe absent in prayer. Yes, ba-right bona, baqhwabela izandla, kodwa ngubani othandazelayo? Ndiyithanda le nto ukuthi uDavide uma ngaba sekeqa kuGoliath, there was a question eyavela kuSaul ukuthi, "Whose son are you, young man?" Kunabantu okumele ukuthi sibone ukuthi usuka phi. Unceda loo nto, ngoba kunezinto abazali bethu abazilwile. Uma ngaba sihamba kakuhle nabo, thina ngekhe silwe ezo zimpi. Kunezinto abaphambili ezabashayi, uma ngaba sihlala nabo, abazothi, "Mntanam, uqaphela u-one not not," noba sebabone ngathi abanawo amandla, kodwa siyalidinga i-voice of guidance. Singema endlini, singema endlini yabazalwane, hayi, kunezinye izinto ekhuluma nje esishayeka kuzo ngenxa yokuthi abekho Eli. Esibuza ukuthi wawenza kanjani xa kanti bakhona ababezothi, "Hayi mntanam, yiyo ke indlela." Uma ngabe wapha usiya komateteni, sudlula phayana kumajikojiko, ebazalwane, kunabantu abazothi yiyo ke yona le, noma kwenyuka kodwa uyakhona, uma ngabe ungenayo i-navigator. So ufuna ama-shortcut, sasifuna izinto. Kunabantu akumele asebeyile bona eDurban abazothi, "Mntanam, izawuhamba indlela ishebeleze ku-N3," kodwa khona ixesha apho kumele khona ube balanced. Mandura bahashitha phariyakhosatha. Uma ngabe singabavusa ngokoSamsoni, bangasixelela ukuthi nokunamandla kodwa baqaphela besifazane. Jesus. Yes. Uma ngabe ungabavusa ngoko, bangaxela ukuthi uhambe but uqaphe, be careful. Ngoba they will appear as if bangakuwe. Kanti babe ngathi bangakuwe financial, beze neminikelo, kanti bazalwane, lixesha lokuthi sibe nemakhala namehlo kamoya. Yonke into isehle, yonke into isebuhleni. Singathandaza yini, bazalwane? Singathandaza yini ukuthi kune-calling, njengoba uNkulunkulu ebhizi ba abanye bazuza nezinto ezingathi ubone ukuthi ndiyayidinga le mali kade uMoya Ongcwele. Kube there must be a voice in you, ngoba lithi uNkulunkulu ezama izimvu ziyalazi iphimbo asina. Bazalwane, angekhe livele lingelomfokazi. You need to discern ukuthi le opportunity, le platform, le invitation endithenjiswa ngayo izinto ezingaka, ingaba izaka yini ukuzogqiba amandla? Uma ngaba ungumuntu kwemi-trend kule season, uzoba sengxakini because you will take any invitation, kanti enye izolanda amandla. The spirit of Elijah izoseparate abafokazi nonyana basembusweni. I want us to pray. I want us to pray, bazalwane, ngenxa yexesha. Whose voice are you following? Ngeliphi iphimbo? Ngoba maninzi amaphimbo. Ngeliphi, bazalwane? Ingathi ukwengcola kasinceda kakhulu thina ntsha nabancinci kunathi abavusa. Ngeliphi voice oyilandelayo? Ngeyiphi voice? Ngeyiphi voice? Apho kunama-voices amaninzi, ngeyiphi ivoice? The spirit of Elijah is a voice to prepare a way, silungiselela ukungena emshadweni. Enye into ezokwambulwa spirit of Elijah, bazalwane, is holiness. Oh, Jesus. We need to be holy. Holiness. Holy. We need to be holy. Bazalwane, kumele susuba nesibindi sokwenza izinto. Lo moya uzobuyisela the fear of God. Holiness. Ngithi bengithetha wrong phandle, then I'm not allowed to stand and minister ndingahlambulukanga. Bonke abanethemba elinjalo bayasihlambulula. It is the spirit of restoration of ubungcwele. Hayi, Jesus. Ubungcwele bukaThixo, ngoba intshukumo ivinjwa ukuba kulahleke ubungcwele bukaThixo. Oh, Boss. Esibini, into ezobuyiswa ispirit of Elijah kukwambulwa kobunkulunkulu bukaNkulunkulu. Masingamthathi, bazalwane, lena ke ngoku inzima kakhulu, ukuthi ngelinye ixesha sike sithi sesiyibambile, siyiphethe iBhayibhile, but singawazi amandla ezwi esiphethe, meaning that kuzostraina to speak to the mountains. Sizofundisa ukuphila a life of faith. Elijah was a man of faith. Uyavela kwi-Hebrews chapter 11 that he was a human being, kodwa wakwazi ukuthetha nelanga la. Bazalwane, umoya uzosifundisa to be totally depending upon God, noba sowedwa, abantu besithi angekhe yenzeke le nto bawudlume, kodwa uthi, "Not kwam, not kwam." You resist, "Not kwam, not kum, not kwam." We are going to pray tonight. Not kwam. You're raising the voice of God according to Mark chapter 11 verse number 22. Have faith in God. Jesus. Not kwam, not kwani bandla, Thixo, not kwam, not Jesus, not. Sutapa, Kapa, Kari, Kapa, Uthi not up, not up. Ngelinye ixesha kudinga ukuthi uvuke ebusuku ujonge iindawo zabantu, uthi not up, not, not, not. Yena masete uvule amawindi, uthi out, not, not la, not la, not la, not la, not la. Whose report do you believe? Not lana. We use the word of God as a weapon. Wayethanda uThixo encounter, wayethe I've called you for nations. Asawubona ufikani. Speak and minister to yourself. Now unto him who is able to do exceedingly. Shapapariakapasata. UThixo lona, he doesn't change. Kasatapa. Lekapari kasata. Lekapari. Not kwam. Not kwam abantwana. Not kwam. Not kwam. Not, not, not. You exercise the word of God. You use it as a mighty weapon, as a sword of the Spirit, and you learn to speak. Ukuthi abantwana ngeke bafele my. Not among. You resist him. Standing firm in faith. Shut up. Ropapasa. Thopariaka. Sizaphumelela kulo Thixo bandla lakhe. Akekavinji lutho. Sizaphumelela kulo Thixo. Siyokhomba sikhanda lenyoka. Lekhanda lekhwele. Sizaphumelela kuyo. He's the only true God. Fire. Please. Sawuphuma amadoda. Athathe kuphelela nyaka. You take the word of God. Where you got, you take the word of God and say, "Greater is he ophila kuwo kunosese." Not one. I said, hayi, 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 hayi. You don't accept the report. Xa kuthiwa apha akho nto iyenzekala kuyenzeka. Bazalwane, ngabantu abangahambi ngokubona, kodwa ngabantu abathemba uNkulunkulu ebuNkulunkulu bakhe. Ukuthi angekhe ndife lapha. Abanye shutha phaya khetha ukuthi ngimisile umnyango ovulekile. I've opened, I've blessed. Nguwe okumele ungene. Yena futhi isihluthulelo sikaDavid uvulile. It is for you to stand up and say, "I'm entering." Ingxaki sifike sarelaxa njengo-Ester engekambulwa amandla. Sinawo amandla okuwavala nje amangcwaba akhona avulwe isitha ngoba besingawazi, kodwa naso sesiyazi. Ndicela sithathe 10 minutes before bhuti Mondeze ngaphambi sizothatha sibazalwane, only for 10 minutes. There is something, there is a situation kudala uzama, but idinga wena to exercise. Moses, what do you have? What is it that is in your hands? Ubona ulwandle olubomvu, yintoni le ilapha kuwe? Kude kutsho wena uthi ndinesifo sam, kanti ungumntana kabani? Kude kutsho wena ukuthi aqashwe kanjani, kanti whose report? Ebazona ngoba usathane ublinde our minds ukuthi siphathe izwe namandla, kodwa singawazi amandla ezwe. Can we close our eyes for 10 minutes? Siyakhuleka. Ndifuna ukuthi ujongane nalaa ntaba, le ntaba ye-limitation, laa ntaba yokugwala ekwenza ukuthi noba umntu egula wena uthi thatha nantsi iPanado without exercising the authority that is upon you, that in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sifuna ukuba nawe, mgcotywa kaThixo, ukuthi xa uthithi wena no abazungena abantu etheatre, uNkulunkulu uJehova muhle is God who hears. Then nawe sithabayi, sithabayi. Now unto him Alaboriata Limparia Takaparia. The spirit of Elijah is to raise a prophetic generation ekwazi ukuvula ii-portals. Nanku uMongcwele, nanku, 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 nanku uMongcwele. The spirit of Elijah yake yamfikela uMary bebesemshadweni ekhaya, John chapter 2 phaya. Ndifuna ngoku uthetha nabantu nomunye into ezovula ikhothana. Ihle ivalekile kodwa ivule. Ithi uNkulunkulu kwaphela iwayini. And uMary wayebona ukuthi uphelile, waya kuYesu kungekafiki ixesha. Wathi liphelile. Ngubani lona okumele ukuthi abaphe into egxamisekileyo tonight? Ithi sinoNkulunkulu wathi uJesu ungandihluphela wesifazane. Isikhathi sami singekafiki kuthiwa uMary azange ayithathe loo mpendulo ayise kubafundi. Khona somewhere ozomela ifemeli yakhe. Kuthiwa wathi konke akathi nikwenze anokwenza. Secret yaMary ithi kaNkulunkulu she will treasure every word in her heart. Amandla okugcina izwi akwenza ukuthi ukwazi ukuvula iportal. Ngexesha le-drought wena kunezinto ongazihamba. Ngexesha lendlala kunezinto wena ongazihamba. Kunohlobo labaprofethi abavuswayo namhlanje ebusuku. Kunabantu abanye bayabolekwa le ngubo ukuthi speak to the mountain. Speak. Uhleli negraduate ayithola umsebenzi. Ukusho wena uthi sewunovemba ngeke, kodwa can you exercise faith? Ngoba faith is now. Now faith. Now faith, you are unstoppable. For a few minutes. For a few minutes. Ndifuna ukuthi ukhulekele laa nto. Laa nto for a few minutes. Apho khona ikhona le nto abanye kukunethanda ngo-aplayele but kuthule. Unawo amandla ndikumisile. Because a prophetic generation ngabantu abakwazi uku-uproot and tear down. Ngabantu futhi abasetyenziswa bona to be the weapons of war. UThixo uJeremiah wena ulizembe lami ligawulaka ngobani abantu it's either ulizembe okanye umlomo wakho uyasebenza. When we are prophetic means now we are in a prophetic environment. Mfundisi wamsosondela. I want someone who for a few minutes as a speaker mthandazweni obhumane ngokuvunyelwa nguwe Bishop. There is something othi xa ujonga le nto idedelwe kuwe ngoba unawo amandla okuyinqoba. But you need ukubelieve ukuthi mkhulu kuwe. You will never do it when ungekho kuChrist, but when you are in Christ there is nothing that is impossible. Ndifuna abantu abazongena ngoku babone kuNkulunkulu bukaNkulunkulu ukuthi ndinawo amandla to decree a thing Oh, Jesus. and it shall be established. Ndinawo amandla to say those things that are not as they are. Apha ebusuku ngale yure ukuthi Nkosi ndinawo amandla alapha kum okwenza izinto. As the man of God ezokhuleka, can you please open your mouth and say something? Can we pray in the spirit for a few minutes? Can we pray in the spirit? Can you? I don't know the condition of the church that you are in. I don't know the condition of your family. But can you pray? Can you pray? Can you speak? Awusaceli ngoba but you are commanding. Akapari akapasuta. Shalabakata pari namasuta pa. Inkazimulo yakhe igcwele kakuthi amazulu kaparia. No. Ndifuna abantu abazophuma kancane ehlalweni just to pray for a few minutes, just to speak, just to declare things that are not as they are. Which report ongene nayo? Come on, church. Come on, church. Come on, church. Come on, church. Let us take charge of the atmosphere. Pray, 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 pray. If there is a season of giving birth, if the time is now, then pray like an average believer, but pray in the spirit. Pray in the spirit. Pray. Hallelujah, hallelujah. Begin now to travel in the spirit. Ah, the sons of the kingdom of darkness, they take the kingdom of God. Violate. Halabasata. Yalakatakaba. Yalakatakataka. Alfafano. Into ikamoya. This is a time. This is a season. Yokuzizala. Ithi can a child. Oh, halabasaka. Yanandakana. Yananabasaka. There's no delay, there's no limitation. Kodwa siyaphuthuma. Parasaka.